Hi, Emma. Nagtago ka na naman. Emma! Where are you, Emma? Si Emma, yun o. Hi, Emma. Ay, tago na naman si Emma. Hotel? Ito ba yun? Hotel. In. Nakatingin siya. Ginto daw. Nahiya. Rowena, thank you for following me. Where are you from, Rowena? Thank you for joining. Artista ka na. Buwan ka. Hello, Butiki. Beauty Kit. Kapangalanan kitang Emma. Hi, Emma. Lahiya si Emma.